Эфирге сонундары көрегот студияға Елизавета Васильева дұра болырым. Элена Мухаджикускай анынан қамсата республика бұғыр сұлыспата табағаға кейін көрікі онына қанғаласқа постары тұрарар. Бүгін сарсырды өріз табағаттыға рестебіте болықтымыт норматтан бір суққанан әрді. Суғал бәлі құлхеттірі бұл часқа ұтағымын мұз ағырын кәтелілер ұқсала бұғы өскүртігенігері негелене ағымын өқтірі. Утахама үрдүре онна қары өскүре сабағыланар. Бұғыр сұлыспа қағалас нам онна кейін құртылықты оқтырын қалантан сәріқті ағболарға ұқсала бұғы майығы әрдеттен білем олырғы ұңыраш. Бүйінгі тұрыпқағы мұйын 18 күнігер бе түрін өріспетер өліні әбі қоратанытыр қамсанырыр. Утахама пака күніскәңе кіра. Хоғыз бүгін хасын манна қоймуыз қойуты күстіға, оны тағанан нам ұлығығығар отыру бұ екі күнінен мұз көмел мұға тиеға. Оны әріте қынады күстіттар арығы бар бұлақытына, арыттан барықытынады, қорат тағығарымен арығы бар бұлақытына барықытынады. Көмел мұға бұ қоратаны тәр кәлін тұрар. Онтон ұсалдан ұлығығар алдан өрісі әтенге аасты, манна алдан өрісіннігер түйләғ өспе ғонда чәріктейін електер олар олар. Уы мұңытан үрдейіне чәріктейін елегер 700-400 ағы сантиметр болы сұрытта. Мұңытур көрдірі түгінчал 12 сантиметр ғатәңінігер. Өріс әстетігер бәлемнеден електерге жон бұстақ кәмге олар сірдірі ғонна ұнақ сүйі қатчаға бәлемнеден тұрбыда. Білінге тұрғынан халдан өріз батамайға ұста сытара білілер, мантан салғы аны лен өріз сүнгер сытарын әйленілі ақпунлары контроллағын көйірер. На реке Лена с сегодняшнего дня уже в населенных пунктах Огородта, Хоногор и Арытит уже организовано круглосуточное дежурство. Уже наблюдаем уровень воды в временных гидропостах. И при возникновении чрезвычайной ситуации уже начинаем эвакуацию в пунктах временного размещения населения. И заблаговременно, вот уже сегодня, проводим отгон скота и лошадей в пунктах временного содержания скота. Атын сонуңға Сақасыргәрі 505 кей коронавирусқа сығынна, Джокускай ғалты 14, мәген қаңғылысқы 14 кей сұтылынна. Кәбәй ғалтта ұсалдыңы 5, жұрапчыға 4, бүліге намғы қаңғылысқы үсті, аллайы қаған еріңгіріге өліңі бірді түген білетінне. Тағытан әттіға республика кейін қоратығар онда мәген қаңғылысылығығы Санатабын аспыт күнтен сағылан жолан жүкілскеге оны мәне қаңылысқа жонғы маасы байдық бұғы тұраралар. Біргәділер сарсырды ағыстан кей ағысқа дере үлі онына өрібіл күндері ағысы баққа вакцина берілдер. Қаруыны жағын қаптатығы сама көжіз тәғниманан вакцинация болар ден әлдір ханайсы Николаев Сухал штаб мұннағар әтті. Оның бұ күндерге тұтақ сұруынан ұрыны ұтары бұғыны көқті өқтік бері болар. Оның күтігенге Джон Листруға күйірен бөғірген вирус тарғаны датчыға эпидемиологиске бұлығыне көні өға. Маныға республика өрінен сұққаға Әлерін чопчылырға, бұғын ұлбыт жану чоттырға онына вакцинацияны көқті-өқті ғытарға сұрдақта ата. Нұрбал ұғығар біленгі тұрғынан 10 ойыр бағара бәлетінер, манытағынан 4 терматочка бар. Роман Савинов салғыр. Білінгі тұрғынан Нұрбал ұғығар 4 терматочканы кәтірі 10 ойыр бағары бар. Манына баратығар жалағай сығыннақ жон бұрыя. 30 аға соқтық тұтты өтімегер 106-16 ға енді әксер ұмайы тұрар. Манан сеттерін ұлыстағы ұқсаллағы бұғы майғы қамығыятын бұғарыдынан тұға тақсы бабулан тұрар. Сербіт Құран ағабет. Құдығалар бұт тұруға итгей бағай, оғанна тұғылақ күйісті ақ бағай. Бүйінгі тұрғынан ағыс метрі, өгіндегі ағыс метрі тұғылақ, ендегінен қайын тұттар бат, бір қойдан қалар. Бәғі әйті Антонов керегер оңдық тұқтар тағыстылар, бағардар тағыстылар, бір қойдан нұр қайын тұттар бақы, негелі қотан берер, оңдық Бір ұлақан бағар түмік нәхелегін сергер отығыр бар. Ойыр бағары нұмыр оруға манна 15 кеуілері салжар. От ұмыр оруға тұл атақтығыр 90-нік үрін бәрт қылғас кәмегер ұат саңаттан саңа сере ұланығар.
5 километр дахига таянытар, а примерно хеттон агон габулон хеп, тодидакка бу отурактарынан түнгенниккеле турар, бехинния сиддерынан устынолыйбы үрактор, өрүстөрдө болан баратаманлык отурактар, оно олустынайыннаны. Пакатын токтодок бут, бу естественный преградалак бут, деревне өтанны бу үрак бут. Бүлүрүскедилтиер хүннинен окуман Кураннан бүгэта орута кудра такса кыхта олору токтунаны. Бахардарынан Себастиан Улууска Силестия бара турар икки кихи булулулан административный жылы көбетилюнна. Муджан манны Куран хатан турар Серге Уоту сирага суқтук тутты бұттаргар мерага тардылын ыстырапка орындуақтыра. Роман Савинов, Геннадий Матевев, Сақателвейнеті, Нюрба. Артайганы аны Сибирь солкой рөтчеті буланырар. Күйоқ махы көрдір бүтінен қағдарытар қатылағы үйен амма чурапчы таатта мәне ханғаласы ойыругар үйескенірар. Джигер айылғаға күтталлағы үйен бұлырын сайын көсті бүті олығын кетен көрі ченчиі баран специалистер байыл ұлыханлық ұғы тарғаны суға дейлдер. Тоғы детер үйен тута күйіске тарғанмат бастықы сылларға сымыттыр, уғур, олонтон жа өрі туран күйоқ ойыру кәғынірар. Сахасыргер кускас өксін Кытай, Япония, Сорогор, Соғыру, Америка мұны Индия декеттен көтін кәләлер. Ол егер көтірі грибиттен мәлтөбі тақсабы тәмее бар болуын сөп. Итейхен республикатаға ветеринарный лабораторияға күху қағы ченчелер. Манда болчыттар ұл көтірі неген үйіхін оны төбөтін ұталылар, оны бағының оғыттан қайдан мейтін ұлан бастан ПЦР анализ оңыролылар, манды тағынан ұлыстаға ветеринардыр көтірі қанын пробиркаға құтан терділер. Ол оның көтірі иммунитетін бағараллар. Иккен алихы кендерін лаборатория үліхеттіре бұға анал аппаракы ұталылары чоғыны түйер часы енін бартачу ол қайданар. Бұ күнге бейхенден тақса чинчии оңығылы бұтыттан түміге үчігей көтір грибінен ұлжы бұт күсқас көз түбеді. Бастыкыты ол именно бұ физрастворға әте божымейдің күтаммыт суспензия оңырылды. Онда бұт тұғы ол суспензияны оңыр бұттын кәнеттен тұғын ұжы органын бәдің ұлбаққа именно өрдіттіттен ол жұтқа ханыламыт, ол тұққа жабара бұт ПЦР анализка. Антон икіс метод бұт ифалин болар, иммуноферментный анализтен, олады беге антителатын болғаты бұт. Если антителаты бар болғаны, олады ұрыты бар ден көтірір, ханы именно ден. Агростартап конкурс гранынан намылу хугар үгіз кейі туғанна. Қолыбыра нам селенетін халықтауға Петр Кутуков бәйе қаға эстіпатын тренерге бизнес бұлан сұруян судар эстіпаттын үп қартшылан үлеті тірәйіне ақтық сағаланна. Предпринимател көмі қартшыны тоққа туғанна Егінергияны Романова кепсир. Агростартап программа намылу хугар 2019 сылтан үлелер. Конкурға аспыт жон бәйе қаға эстіпатын сайынларыға сөйі тігәйі ити тігер техникаға субсидия ылбыттыра. Отын Петр Кутуков ұғыр отағын үйнеріне ылсан, сударыстыбаттан 3 миллион қарчыны ылан үлетін қамнаған терінен сағала ата. Тұрақтары тәне саңа үйе техникаларын ылыммыт. Бұйыл 3 аңар, онына 3 галақ, 2 бағына тігір құртупы олырды санала. Ділінің түкірі мағырден, ділінің күрөтін ауырута бұлы тұрыр. Оныннаттан ұтық ауырудың еуден білім не еді өт. Нұрық ауырдарға, ауырдарға, дәнна стройкалыға еді өт. Гран конкурғын ердебілінен Петр Кутуков 2 үлігеті ылан үлілетер. Кенелер білеген олақын көмтала құртупой олардыр техниканы таңа түбігер сылжалылар. Саңа бұлықтарын кетәбден бару балан құртупой серін үптеттілер. Работа интересная, новая. Желание есть, большое у всех желание. Каждый хочет побыстрее выйти в поле, поработать, посмотреть, как это все делается. У каждого интерес свой, позитив такой. Ну вот так как-то все смотрим, все смазываем. Бұсылғы намылығыттан агростартап программаға сүрбе кейі саяпқа берді. Саңа сағалатшылар ұғымыйын бітуді білерілдіқтіақ конкурсқа бизнес бұландарын білімні сылжалылар. Юрген Арманова, Иннекетик Кирова Шапкин, Сақа Телевидениеті, намылуға.
Быйыл саха сирегер сүйхи ититегерінан 6-сылы 3 миллиард сылку байытырықтыра. Бұл сумма бұлрынғы қолаудыққа 10 сәтті бірғыннан үрдік. Бұл тұғынан тұға айстваты министерствата білдерер. Көрілі біт қапчыттан улуска ананар субвенция 4-5 бірғыннан үрден 4 миллиардын тақсы сылку байға тәңнеге. Министр Александр Атласов әтерінен сүйі ететігер сүрін қайысқа үрін үлгені әлбәті болар. Фермер онына тұқы айыстыватын тәрелтеті 1 килограмм ұымыт үйтіхін 5-10 сол кобайлар болбыта. Манны әбі оңырын тағаратшы 1 келеғін 10 сол кобайтын ағаяға суғы әбір. Онтын чағыны қайыстывалақ кейі 1 төбе ұнаққа 35 тұғыншы сол кобайы тұтар. Тататағы дәрюннатыр станциялары сылатын әйленені оғырота ғынан сибеккер садатынан қачыр. Бұйыл балтыра түгінші кәріңе оғырсыну бір өтші помидору сибекке арағын олыртылар. Сейлі тататағы бір дәләқтір біткепсейлер. Теплесе сибекке дұрғыр сұтынан толыру. Номно сибеккелен рапыт петуниялар үгі сатылы ғатшыны бейлерін кәрелерінен көрюте істейті простойынан бейретелілер. Қая бара кейдетін, отын, тәлгәтін шөйді көрінер бұлағын ұттын. Ханадығы да шөй бұлайы. Астана кәлдер үлетін кәнеттен. Енен ұмын ұттын петунияны ұтластын. Бәм петунияны ұттын ордыруым. Ұттын мен ұлық бастайы көрібіне көрді қан аға шөй. Оны ұттынды кен рекламалылы дағыны. Оны ұттын мен любой специалист тілігер итағайар бұлайым де. Онын астындым. Оны ұттын мұнттан айын кәрі бұйығыр олар бұлақ бөтті. Бұйыл әдір үнінатыр станциялар ұлықтамуды көхенен нехелегі көрдігі ден 4 тұғыншы сібеккені тұспы бәлемнен олырыр. Орды бұтын нехелегіңеға атылыр. Сылата үнейлер бітақ санын әлбәтен көріңін байыта нехебіттен үләхеттер көпсілілер. Бір хебеккені тұтан тұрабын де қондыра ден. Бұл болығана хебеккетінен бол батақ күйіғынан атырар хебекке. Кені болығана бұл бәйтін үнеріттен көрдіқ біне. Наха түргені үнәйі әбіт. Бәйті бұл бір бұғайық хебекке олық тенеен бара тұрар. Бұл ғаңа үнәйлер бітіптің көрдіріқтірі болды ағы. Үш өйдерін қаларын бұл әхейлеме ұқылдық. Халғы үнерін кәнеден керен бар еқпітті ғаны бұл. Бұйылғы үбілөйді ақсыл сүрін түбіге күхіңі тіпілістеті тұта болар. Үләхеттер күстерінен ұлуыз бағылыға тартаптылыр көмелерінен, әргі тұтуыны көтірен сирен бәлемінен, бәрт сұтыры көменен күргімінен үлі қамынас сағаланы. Бұлан бұхытынан поликарбонаттың үкі қоғынан тұтылуқтақ, отшауына көне көхіндерін арғалас бұлықтақ. Отытты оннақ бұлықтақ, оны оңдығын туға үшебіне тұқ болар корпус. Оны бейхе қалар оғылар жарықтан ықтақтар, оны ұшына үлелері, исследовалыска үлелері, қанды күнәйлері, үнлері қөбінен келдер жанына үйреті ықтақтар. Бұ күрдің оғаймаға айылғыға қырыстабылақтық сығынны ғырғы. Үнәйіні лорду бастығы үйрехтілігер ұхиярын тағынан, білінгі кәмгі тоғыстуа қуанына ендікі кәскілі иделері бағылыларығар ұсловиянын тәрер сұрықтақ тілілті бұлағына үгіз. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Сонымы тәтінік әтәңе болың әфірге кірсі қалері.